Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 akan mempersiapkan cara kajian mesin 8,8 Deli. Silakan edisi BIP mesin CNC. Selanjutnya posisikan saklar pada posisi on. Yang langkah ketiga, nyalakan kompresor. Kemudian yang keempat, nyalakan air dryer. Close on mesin. Lalu tekan tombol power mesin. Tunggu sampai lobby selesai. Selesai, tempatkan semua emergency slot. Selanjutnya pilih ref point, tekan fix, yes, set, naikkan feed rate. Selanjutnya naikkan feed rate, tekan jok. Pilih handbrake. Matikan air dryer.